Attila. C'était au temps premier où les brûlants archanges, qui volent d'astre en astre, un glaive d'or en main, s'arrêtaient quelquefois pour s'unir en chemin, aux filles de la terre en des noces étranges. En ce temps-là vivait, puissant sa fortune, Semnakor, et ses filles avaient pour nom Tila. Et jamais nulle femme au monde n'égala ses cheveux ténébreux comme une nuit sans lune. Ah, un soir que Tila venait à la fontaine, sa cruche sur l'épaule, en un pas bien rythmé, elle vit, seul au bord d'un sentier parfumé, un étranger vêtu d'une grasse hautaine. Sa bouche avait l'éclat de la grenade vive, ses yeux regardaient avec tant de douceur que, ce soir-là, Tila, dont Naïm fut la sœur, revint de la fontaine à pas très lents, pensive. Le lendemain, au jour tombant, comme la veille, un grand lit à la main, l'étranger était là. Quand la Vierge apparut, il sourit, et Tila, rose, s'épanouit comme une fleur vermeille. Ils causaient, leur voix chantait, mélancolique. La lune découpait leurs ombres à leurs pieds, et vers eux les chameaux tournaient, agenouillés, la limpide douceur de leurs grands yeux obliques. Et puis, un soir, à l'heure où le croissant émerge, dans l'ombre, au bruit lointain des chariots rentrants, Tila, sous le frisson d'un palmier odorant, fit devant l'inconnu tomber sa robe vierge. Ainsi, devant le ciel, Tila, fille d'un homme connu avant 15 ans, Faïlim, fils de Dieu. Et ceci se passait près d'Esbon, au milieu du pays qui s'étend de Galade à Sodome. Ils s'aimaient, à travers leurs candides prunelles, passait la grande extase où toute l'âme fond. L'infini se mirait dans leur amour profond, et leurs baisers chantaient par les nuits solennelles. Dans le cœur de Tila brûlait d'ardente fièvre, étreignant Faïlim dans ses bras langoureux, elle versait sur lui la nuit de ses cheveux, et, désert, buvait, immobile, à ses lèvres. Parfois Tange tendait l'aile comme une voile, et fixant un point d'or dans l'azur enfoui, les amants y jetaient leur amour ébloui, et montaient, frissonnant, s'aimer dans une étoile. Or, un soir, Tila dit d'une voix de prière à Faïlim, « Montons jusqu'au soleil, veux-tu ?» Et l'ange poursuivit son essor éperdu dans un ruissellement splendide de lumière. Vol sublime, dans leurs yeux le feu bouillonnait, ivre. L'or s'écroulait sur l'or à flots précipités, dans une cataracte énorme de clarté, et Tila regardait pâle, le soleil vivre. Quand elle regagna la terre obscure encore, son passage à travers le sombre firmament, derrière elle allumait tant d'éblouissements, qu'au fond des bois courut le frisson de l'aurore. Car le soleil avait, au baiser de ses flammes, changé ses cheveux noirs en un grand fleuve d'or. Et c'est pourquoi Tila, fille de Semnakor, fut blonde, la première, entre toutes les femmes.